Республика кунне Чӑваш Ен тӗп хулипе пӗрлех Куславкка районӗнче те паллӑ турӗҫ. Уяв Атӑл-Куславкка ҫул уҫнипе пуҫланчӗ. Ӑна «Хӑрушсӑр паха ҫулсем» наци проекчӗпе пурнӑҫланӑ. Объекта 2023-мӗш ҫулта вӗҫлеме палӑртнӑ. Федераци хыснинчен хушма укҫапа тивӗҫтернипе ӗҫсене кӗске вӑхӑтрах вӗҫленӗ. Ҫула тума 160 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Тӑхӑр ҫухрӑм ҫул тӗппипех улшӑннӑ. Тӗп лапам Куславкка хулинче пулчӗ. Кунта тӗрлӗ курав ӗҫлерӗ, юрӑ-кӗвӗ янрарӗ, спорт ӑмӑртусем иртрӗҫ. Районта республика кунӗпе пӗрлех Акатуй иртрӗ. Пухӑннисене уявпа Чӑваш Республикин ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Артамонов саламларӗ. Кӑҫал, мӗн каласа хӑварас килет, ҫӑмӑрлӑ ҫанталӑк пулсан та, ӗҫсем, ҫурхи ӗҫсем тӑсӑлса кайнӑ пулсан та, пурте, пӗтӗм район, пӗтӗм хуҫалӑх, пӗтӗм плана тултарнӑ. Тӗш-тырӑ йышши тата пӑрҫа йышши культура акассипе те нумайрах акса хӑварнӑ. Ҫу туса илмелли культурӑсене те ҫӗрулми, пахча-ҫимӗҫ тата ытти культурӑсене те пахалӑхлӑ акса хӑварма пултарчӗҫ. Пурне те кам ҫӗр ҫинче ӗҫленӗ кӑҫал, кунта ҫӗр ҫинче ӗҫлемен ҫын ҫук пуль тесе шутлатӑп, тав сӑмахӗ каласшӑн сире. Тӗрлӗ тытӑмра палӑрнисене наградӑсемпе чысларӗҫ.